Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Президенты радон барамынд уӕлвӕткон уавӕрты министрадӕн нысан ӕрцыд ног къухдариуӕггӕнӕг. Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны ахсджиагдзинад уагъд цӕуы иумиаг мобилизаци. Ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсынц ӕппынӕдзухӕй, бӕрӕг нӕу ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты хъысмӕт. Мах хъуамӕ ӕмбарӕм ӕфсӕддон службӕйы ахсджиагдзинад ӕмӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ уӕм знагӕн ныхкъуырд раттынмӕ, банысан кодта президент Бибылты Анатоли резервисттимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Ныхас цыд ӕфсӕддон сборты рӕстӕджы иумиаг уавӕры фӕдыл дӕр. Фембӕлды уыд нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли фембӕлд нӕ республикӕйы резервисттимӕ, кӕцытӕм ӕфсӕддон сбортӕм ӕрсидтысты, уый барамындмӕ гӕсгӕ. Президент банысан кодта, иумӕйаг мобилизаци ауадзыны ахсджиагдзинад, куыд Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны иу хай, афтӕ. Кӕд абоны онг хъусдард нӕ уыдис мобилизацимӕ, хъусдард нӕ уыдис, цӕмӕй мах алчидӕр архайӕм нӕ сомбоны тыххӕй, нӕ сабырдзинады тыххӕй. Ӕмӕ мобилизаци куы уа, уӕд цӕмӕй ма схӕццӕ уӕм, фӕлӕ алчидӕр йӕ бынат зона, йӕ хӕстӕ зона ӕмӕ йӕ хъуыддаг зона, уый тыххӕй махӕн ӕнӕмӕнгхъӕугӕ у, цӕмӕй уадзӕм сбортӕ. Нӕ фӕсивӕд цӕттӕ уой бахъуыды рӕстӕджы, цӕмӕй конкретон хӕстӕ райсын ӕмӕ уыцы хӕстӕ хӕст кӕнын. Уӕлдӕр командӕгӕнӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, резервистты сбортӕ хӕстон архайдтытӕй тӕссаг кӕй у, уый тыххӕй уагъд нӕ цӕуынц, фӕлӕ нӕ адӕм бавзӕрстой бирӕ зындзинӕдтӕ ӕмӕ мах хъуамӕ ӕмбарӕм ӕфсӕддон службӕйы ахсджиагдзинад ӕмӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ уӕм знагӕн ныхкъуырд раттынмӕ. Каждый человек, достигший 18-летнего возраста, обязан и должен пройти службу в вооруженных силах Республики Южная Осетия. Каждый молодой человек должен пройти эту школу, каждый молодой человек должен уметь обращаться с оружием и сверенной ему техникой. Только таким способом мы добьемся безопасности своего государства во взаимодействии с 4-й военной базой, пограничным управлением и тесным взаимодействием между силовыми структурами внутри республики. Я бы хотел, чтобы каждый из вас еще раз осознал для себя важность этих сборов. Ацы аз ӕфсӕддон сбортӕ равдыстой резервисттимӕ баст уавӕр куыд у, уый. Раргом кодтой ацы хъуыддаджы хъӕндзинӕдтӕ, кӕцы бахъӕудзӕн рараст кӕнын. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕфсис иу азы фӕстӕ сбортӕ уагъд кӕй ӕрцӕудзысты ноджы бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл, куыд дисциплинӕ, афтӕ техникон ифтонгад ӕмӕ уӕлӕдарӕсӕй дӕр, ӕмӕ сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ноджы ӕнтыстджынӕй дӕр кӕй сыххӕст кӕндзысты, уый. Косы Зӕринӕ, Косы Рауль, информацион рауагъд абон. Ӕппӕт тыхтӕй дӕр архайдзынӕн структурӕйы разылӕууӕг хӕстӕ аскъуыддзаг кӕныныл, банысан кодта Уӕлвӕткон уавӕрты министр Цоциты Азӕмӕт йӕ раныхасы. Уый президент Бибылты Анатолий барамындмӕ гӕсгӕ абон нысан ӕрцыд ацы ведомствойы сӕргълӕууӕгӕй. Церемони уыд нӕ исӕн къорддӕр. Нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрӕй нысан ӕрцыд Цоциты Азӕмӕт. Уый ныры онг куыста ацы ведомствӕйы министры хӕдивӕгӕй. Цоциты Азӕмӕт хорз зонгӕ у коллективӕн, уымӕн ӕмӕ бирӕ азты уый фӕкуыста зынгсивӕрзты ныхмӕ ӕдасдзинады къабазы. Цоциты Азӕмӕт зынгсивӕрзты ныхмӕ аварион ирвӕзынгӕнӕн службӕйы кусын райдыдта 1987 азы. Министрӕй йӕ цалынмӕ не снысан кодтой, уӕдмӕ куыста зынгсивӕрзты ӕдасдзинады ӕмӕ ӕмбӕстагон хъахъхъӕнынады фадыджы цӕстдарды фӕдыл министры хӕдивӕгӕй. 2010 азы каст фӕцис Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады зынгсивӕрзты ныхмӕ паддзахадон академийы. Мною принято решение о назначении министром по чрезвычайной ситуации Чочиева Азамата Алимбековича. Он долгое время работает, есть, конечно, и опыт, и знания. Буквально недавно он закончил Академию МЧС. Знаем мы его, человека принципиального, знающего свое дело, знающего личный состав, знающего и проблемы. МЧС, я уверен, что все сделает для того, чтобы уровень подготовки личного состава, уровень исполнения каждым своих обязанностей, уровень реагирования на сложные ситуации, он будет на должном уровне. И МЧС, как и прежде, будет один из таких ведущих министерств Республики Южная Осетия. Министрады ног сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕппӕт тыхтӕй дӕр архайдзӕн, структурӕйы раз цы хӕстӕ лӕууы, уыдон аскъуыддзаг кӕныныл. Я выражаю вам большую благодарность за оказанную мне честь и заверяю вас, что еще будучи вашим заместителем по сей я прилагал все усилия, чтобы наша служба продвигалась вперед. Надеюсь, в будущем, имея еще больше возможностей, я с еще большим усилием приложу все свои силы для сплочения коллектива, для того, чтобы наш коллектив был одним из лучших в республике. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады сӕргъ раздӕр лӕууыд Тадтаты Алан, кӕцы ацы аз июны мӕйы размӕ ӕрцыд парламенты ӕвдӕм ӕрсидты депутатӕй ӕмӕ уый фӕстӕ та ӕвзӕрст ӕрцыд йӕ сӕрдарӕй. Ведомствӕйӕн ног сӕргълӕууӕг снысан кӕныны размӕ министры хӕстӕ ӕххӕст кодта министры фыццаг хӕдивӕг Бестауты Ацӕмӕз. Тедеты Роза, Икъаты Александр, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Куыд цӕттӕ сты ног ахуыры азмӕ нӕ республикӕйы иумиаг ахуырадон уагдӕттӕ? Цы ивындзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕнис ахуырадон программӕйы? Ацы ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл ӕрдзырдтой ахуырады министрады минӕвӕрттӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы. Дзуаппытӕ лӕвӕрдтой журналистты цымыдисгӕнӕг фарстытӕн дӕр. Ахуырадон процесс республикӕ ӕппӕт иумиагахуырадон уагдӕтты ацы аз райдайдзӕн фӕндзӕм сентябры. Ӕртыккӕгӕм сентябры та Мады Майрӕмы аргъуаны раз фӕзуаты уагъд ӕрцӕудзӕн акци. Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы террористон акты рӕстӕджы ӕнаххосӕй чи фӕмард, уыдон рухс ном рымысыны нысанӕн. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ зонады министрады минӕвӕртты хайадистӕй пресс-конференци уагъд ӕрцыд информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты. Ахуырадон уагдӕттӕ сцалцӕг кӕнын ӕмӕ хӕрзарӕзт скӕныны фӕдыл куыст ныридӕгӕн у фӕуынхъус, банысан кодта Гаглойты Элиса. Ацы аз фыццаг хатт скъолайы къӕсӕрӕй бахиздзӕн ӕвдайӕ фылдӕр фыццагкъласоны. По предварительным данным их 701. Да. Но это только предварительные данные, эта цифра будет еще увеличиваться. Точные данные мы получим только 5 сентября, когда все образовательные организации отдадут нам свои отчеты. В прошлом году их было 771. Где-то на 70 человек уже разница чувствуется. Но пусть это никого не пугает, я еще раз повторяю, это всего лишь предварительные данные. Афтӕ ма ног ахуыры азы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ скъоладзауты ахуыр кӕндзысты ног нырыккон стандарттӕм гӕсгӕ. Программӕ сног кӕнын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, нырыккон стандарттӕ хынцгӕйӕ ног терминтӕ конд кӕй ӕрцыдысты, уымӕ гӕсгӕ. Сног кодтой Ирыстоны географи ӕмӕ ирон адӕмы традицион культурӕйы ахуыргӕнӕн чингуытӕ дӕр. Уыдон ныры рӕстӕджы сты мыхуыры ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы лӕвӕрд ӕрцӕудзысты республикӕйы ӕппӕт скъолатӕм. Райдиан скъолайы программӕ дӕр ӕнӕхъӕнӕй раконд ӕрцӕудзӕн ахуырады ног ӕмвӕзадмӕ. Ног программӕтӕ аразыны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахастой ахуыргӕнӕн чингуыты автортӕ сӕхӕдӕг Битарты Зояйы къухдариуӕгадӕй. Ирыстоны историйы тыххӕй ног ахуыргӕнӕн чиныг стыр дискусситӕ сӕвзӕрын кодта не хсӕнады. Иумиаг педагогон советы республикӕйы президент равӕрдта хӕс, цӕмӕй Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны историктӕ иумӕ кусын райдайой ахуыргӕнӕн чиныг ныффыссыныл. Ирон адӕмы истори у иу, ӕмӕ ахуыргӕнӕн чиныг дӕр хъуамӕ уа иу. Гаглойты Элисайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы фарсты фӕдыл дарддӕр дӕр куыст цӕудзӕн. Журналисттӕ цымыдис кодтой ахуырадон уагдӕтты хӕлцӕй ифтонг кӕныны фарстмӕ дӕр. Кӕд ӕмӕ ныры онг паддзахадон скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕн урокты хсӕн улӕфты рӕстӕджы дӕттой адджын гуылтӕ ӕмӕ дыргъдон, уӕд ныр та хӕрды дотацийы бӕрц фӕфылдӕр уыдзӕн ӕмӕ дыккаг аходӕны меню уыдзӕн алыхуызон. Ситуация здесь изменилась и уже в течение года, с сентября прошлого года, наши дети получают совершенно другой второй завтрак. Александр, извините, вот добавлю, а вот в гимназии там булочка и сок. Ну, это гимназия – это частная образовательная организация. Это доля участия государства в жизни частных образовательных организаций и доля самой частной образовательной организации в участии своей, работе своей организации. Государство принимает серьезное участие в значит, работе частных образовательных организаций и в их функционировании. Так они обеспечиваются теплом за счет государства, питанием за счет государства и заработную плату учителя тоже получают за счет государства. И тут стоит вопрос, а чем же занимается дирекция? Другой вопрос от родителей мы часто слышим, от родителей этой школы. Они сдают деньги на обучение. Они задают нам, почему-то нам задают вопросы, а куда дети деньги идут, а зачем? Это не наше дело, собственно говоря, да. Республикӕйы ӕппӕт ахуыргӕнинӕгтӕн ног ахуыры азӕй фӕстӕмӕ ӕмхуызон формӕ уыдзӕн ӕви нӕ, ӕмӕ ма ахуыргӕнинаджы ӕддаг бакастмӕ цахӕм домӕнтӕ уыдзӕн, афтӕ ма мобилон телефонтимӕ ӕмӕ зынаргъ смартфонтимӕ баст уавӕры фӕдыл комментаритӕ радта Гаглойты Элиса. В 2014 году Министерством образования было рекомендовано нашим образовательным организациям такая, дана такая рекомендация «белый верх, темный низ». Ребенок переступает порог школы, сдает свой телефон, и на время пребывания в школе этот телефон лежит в ровном месте в хорошем. Потом получает свой телефон, когда идет домой. И мы не можем запретить родителю купить, собственно говоря, ребенку смартфон, но мы им рекомендуем купить ему простой кнопочный телефон для того, чтобы вы просто знали, где находится ваш ребенок. Нӕ республикӕйы рауагъдонтӕ иумиаг паддзахадон фӕлварӕн нӕ дӕтдзысты, банысан кодта ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг. Мы можем поступить как российские соотечественники, живущие за рубежом. Можем даже не явиться, можем отправить свои документы и потом получить ответ от вуза. Принимаем ваши документы или как. Вот так мы тоже можем поступить. Можем через квоты поступить. Посмотрите, сколько народу. Наши документы об образовании признаны Российской Федерацией, и это открыло нам все дороги. Да. Значит, нашим выпускникам не обязательно проходить единый государственный экзамен? Не обязательно, но они пользуются единым госэкзаменом, это когда все возможности уже закрыты. Да, ЕГЭ остается единственной, последней возможностью, только тогда. Но у них есть эта возможность. Мы организовываем им выезд в Северную Осетию, мы договариваемся с североосетинской стороной, какое количество у нас учащихся хотят сдать ЕГЭ. Это все проходит у них в организованном порядке, сдают и приезжают. Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстытӕн лӕмбынӕг дзуаппытӕ лӕвӕрдтой нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ зонады министрады минӕвӕрттӕ. Гӕззаты Еленӕ Богаты Азис, информацион рауагъдабон. Ӕхсӕнадон организацийы фидӕны сӕрвӕлтау сорганизаци кодта фембӕлд райгуырӕн бӕстӕйы сӕрыл фӕмардуӕвджыты ныййарджытимӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕрымысыдысты нӕ фӕсивӕды хъӕбатырдзинад, кӕцытӕ сӕ цард рауӕлдай кодтой Фыдыбӕстӕйы сӕраппонд, стӕй бузныджы ныхӕстӕ загътой уӕрӕсейаг ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕн се стыр ӕххуысы тыххӕй. Фембӕлды кӕрон хъайтарты ныййарджытӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Сегодня вспоминали и собрали матерей погибших, защитников нашего Отечества. Благодарим четвертую военную базу, министра внутренних дел, всех, которые привезли сегодня матерей этих погибших ребят. Наша организация не первый раз проводит такие акции. У нас бывают в год несколько раз. Большое всем спасибо, благодарим за оказанную помощь. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет нӕм куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыныл 11 азы сӕххӕсты цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы дыууын фӕндзӕм августӕй дон сахатӕй фӕстӕмӕ ӕхгӕд ӕрцӕудзысты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕны уадзӕн пункттӕ ӕмӕ сӕ куыст ӕрвылбонон режимӕй сног кӕндзысты дыууын ӕвдӕм августы ӕхсӕз сахатыл. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Тыхджын къухӕмдзӕгъд ӕмӕ хъӕлдзӕгзӕрдӕ равг. Нӕ хӕдбардзинад банымайыны бонмӕ ныридӕгӕн нӕ республикӕйы уагъд цӕуынц алыгъуызон мадзӕлттӕ. Знон цымыдисон концертон программӕйы ирдӕй ӕвдыст ӕрцыд Кавказы адӕмты музыкалон культурӕ ӕмӕ национ колорит. Артисттӕ сӕ аивадӕй хорз тӕлмӕнтӕ балӕвар кодтой нӕ исӕн къордӕн дӕр. Зӕрдӕйы тӕгтӕ ахӕм номимӕ Цхинвалы уагъд ӕрцыд концерт, кӕцыйы ӕрӕмных кодтой Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсе куы банымадта, уыцы бонмӕ. Концерты хайад райстой Цӕгат Кавказы эстрадон зарӕггӕнджытӕ, Кубани ӕмӕ Адыгеяйы сгуыхт артисткӕ Римма Тлецери, Кӕсӕг-Балхъары сгуыхт артисттӕ Мадина Мамбетова ӕмӕ Хусейн Шалов, Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Гуцаты Нудар ӕмӕ ӕндӕртӕ. Концерты хъуыстысты ахӕм композицитӕ, кӕцытӕ раргом кодтой Кавказы адӕмты музыкалон культурӕйы хицӕндзинад ӕмӕ национ колорит. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий бузныджы ныхӕстӕ загъта артисттӕн ӕмӕ концерт чи сорганизаци кодта, уыдонӕн. Стӕй банысан кодта ахӕм мадзӕлттӕ уадзыны ахсджиагдзинад. Конечно, очень благодарен вам, тем артистам, которые приехали. Нудару Гуцаты за то, что мы сегодня здесь услышали такое разноголосие, очень приятное тех народов, которые проживают у нас здесь, на Кавказе. Это подчеркивает, во-первых, дружбу наших народов, которые проживают на Кавказе, и подчеркивает тот талант, который имеет каждый народ, проживающий на территории Кавказа в целом и, конечно, в Российской Федерации в общем. Дыууӕ сахаты бӕрц артисттӕ сӕ аивадӕй рухс кодтой сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Концерт фӕцис Гуцаты Нудары популярон зарӕг Мӕ уӕрджытыл лӕууын ӕмӕ дӕм кувынӕй. О Стыр Хуыцау, табу дӕ сыгъдӕг номӕн! Коцты Зӕлинӕ, Багаты Азиз, информаци рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны эстетикон гимнастикӕйӕн ис перспективон фидӕн. Ахӕм хъуыдыйыл хӕцыдысты эстетикон гимнастикӕйы дуне зындгонд чемпионкӕтӕ. Уыдон цалдӕр боны дӕргъы нӕ республикӕйы чысыл гимнасткӕтӕн амонынц спорты ацы хуызы сусӕгдзинӕдтӕ, цайдагъ сӕ кӕндзысты сӕ фӕлтӕрддзинадыл дӕр. Сӕ архайд сын бынаты федта науӕдзхӕссӕг Биазырты Стелла. Аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы тренировкӕгӕнӕн сбортӕ уагъд цӕуынц спорты галуан Олимп-ы чысыл хъомылгӕнинӕгтӕн. Уый нысанӕн нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатолийы ӕххуысӕй эстетикон ӕмӕ аивадон гимнастикӕйы федераци ӕрхуыдта ацы хуызы спорты архайӕг чемпионкӕтӕ Дарья Куклина ӕмӕ Валерия Урюпинайы. Мы решили охватить весь контингент занимающихся и пригласить к себе известных гимнасток. Вообще приглашалась сама Саня Глызина, но так получилось, что она очень занята и прислала своих учениц, которые уже имеют и тренерский опыт, и в то же время они вот дважды чемпионки мира 18 и 19 года в составе сборной России. Это команда «Мадонна», всем известная. Эстетикон гимнастикӕ ӕппӕт дунейы дӕр зындгонд командӕ Мадонна гимнасткӕтӕ не взонг спортсменкӕтӕн амонынц сӕ фӕлтӕрддзинад, уадзынц сӕ мастер-класстӕ ӕмӕ тренировкӕгӕнӕн сбортӕ. Сюда мы приехали по приглашению Земы Лазаревны, чтобы способствовать развитию эстетической гимнастики в Южной Осетии, потому что сейчас этот вид спорта набирает, ну, у нас все больше популярность, то есть на самом деле все большее количество школ открывается, на соревнованиях все больше регионов начинают быть представлены в этом виде спорта, и он, ну, действительно завоевывает, наверное, сердца людей, потому что он более пластичный, он еще больше женственности развивает в девочках, больше силы. Гимнастикӕйӕ вазыгджын элементтӕ, уыимӕ цӕссыгтӕ ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад, цӕмӕй дунеон аренӕйыл сӕ арӕхстдзинадӕй хицӕн кӕной, уый тыххӕй хъӕуы нысанмӕздӕхт ӕмӕ удуӕлдай куыст кӕнын. Урюпина Валерия хорз зоны ӕмӕ ӕмбары чысыл гимнасткӕты цӕссыгтӕ. Уӕлахизмӕ цӕугӕйӕ йӕхи дӕр бирӕ зындзинӕдтӕ ӕмӕ ныхдуртӕн бахъуыд бафӕразын. Уый куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ нӕ гимнасткӕтӕ сты курдиатджын ӕмӕ сын ис хорз фадӕттӕ дунеон аренӕйыл зындгонд суӕвынӕн. Дети очень способные, физически очень хорошо развитые, то есть у детей есть растяжка, гибкость, все, что нужно для гимнастики, у детей есть. Очень фактурные детки, очень красивые, приятные, с ними приятно работать. Вот, осталось, ну, в них вложить именно элементы эстетической гимнастики, и мы как раз приехали этому поспособствовать. Эстетикон гимнастикӕйӕ дунейы чемпионкӕтӕ нӕ чысыл гимнасткӕты тренировкӕ кӕндзысты цалдӕр боны. Уыдон куыд банысан кодтой, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны эстетикон гимнастикӕйӕн ис хорз фидӕн. Бязырты Стелла, Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ информацион рауагъд нын адарддӕр кӕндзӕнис ног рубрикӕ. Ӕрдзурдзыстӕм не мбӕстӕгтӕй ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон фӕдыл. Сӕ иу Багаты Зураб. Бынтон ӕвзонгӕй йыл хъысмӕт хинӕй разылд, фесӕфт ӕбӕрӕгӕй. Фӕлӕ нӕ сафы ныфс йӕ иунӕг хо, ӕмӕ йӕм абоны онг дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Багаты фӕллойуарзаг стыр бинонтӕ цардысты ӕнгом цардӕй, кӕд бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрстой, уӕддӕр быхстой, царды фӕндтӕ кодтой, радзырдта нын Багаты Зоя. Уый размӕ уый хъуыды дӕр нӕ кодта, йӕ бинонты цы зындзинӕдты сӕртыл рахизын бахъӕудзӕн, ууыл. Минфарасӕтӕ нӕуӕдздыккӕгӕм азы ӕбӕрӕгӕй фесӕфт йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр Зураб. Фӕстаг хатт ма йӕ федта дыууын авд азы размӕ, цыппӕрдӕсӕм марты. Уӕд уый ацыд Тамарашины хъӕуы йӕ хӕстӕджыты бабӕрӕг кӕнынмӕ, фӕлӕ бынатмӕ нӕ бахӕццӕ, ӕрбайсӕфт ӕрдӕгфӕндагыл. Тамарашины джофтан матуйагӕнттӕ дисоргъохамстӕртӕ. Мӕ хаудуммӕ сыхсуоросуэросайшыдизӕры мӕ офарсундонцӕ. Мӕ дӕлӕмӕ ссарыны бӕсты уӕлӕмӕ ссыди агуырдтон ӕй. Мӕ мын афтӕ уым Терегоны идӕфыд ӕфсымӕртӕн уым кӕмдӕр тофтӕстӕртӕ ӕмӕ сты рабӕрӕг и усырдӕм дон фӕсӕйсыди. Уым иу Тедеты Хсар уыди мӕ сты иугӕр амарди уый фӕстӕ. Иннӕ зӕрдта сахарадон дон куыстон мӕ дам мухам лӕппу росӕйсыди уӕлӕмӕ. Мӕ войнитӕ баурӕдтой. Мадам мӕ гыццыл ауазут уӕлӕмӕ дам нӕ хӕцдӕджытӕм дам босӕуын. Сӕ фӕтар кодтой. Зураб уыд бинонты кӕстӕр, уымӕ гӕсгӕ йӕ фылдӕр уарзтам ӕмӕ йӕ буц кодтам, ӕрымысыд Зоя. Уый уыд тынг цӕрдӕг, хӕларзӕрдӕ ӕмӕ адӕмуарзаг, уарзта футбол ӕмӕ йӕ фӕндыд спортӕй профессионалон ӕгъдауӕй архайын. 1909 фыццӕгӕм азы Дзауы районы стыр зӕххӕнкъуысты рӕстӕджы фӕмардысты сӕ ныййарджытӕ. Зояйы фсымӕртимӕ иу уысммӕ аззадысты сидзӕрӕй. Кӕстӕр ӕфсымӕр уыди. Мӕхи уыди, мӕхӕдӕг ӕй схъомыл кодтон, дӕс азы уыди мӕхицӕй кӕстӕрдӕр. Мӕ землетрясение мӕ мӕ фыд нӕ хисты уымӕ. Мӕнӕ нишол баззади, нолдӕр хӕзор, нолдӕр пысул, нолдӕр нишол баззади. Ӕз ракодтон мӕхимӕ уырдӕм. Мӕхимӕ мемӕ сардис. Афтӕ цъус рӕстӕджы. Мӕ фӕзӕхстон, афтӕ зӕнгырзӕрдӕм ма ашу. Мӕ бахудтис, там куыд куыд мӕ фӕзӕхсыс. Карзманы астӕуккаг скъола каст фӕуыны фӕстӕ Зураб хъуыды дӕр нӕ кодта, йе фсӕддон хӕс ма сыххӕст кӕна, уый тыххӕй. Арӕх-иу дзырдта, зӕгъгӕ, ӕфсады баслужбӕ кӕнын у кадджын хъуыддаг. Уый службӕ кодта Красноярскы, мидӕггагон ӕфсӕдты рӕнхъыты. 1909 фыццӕгӕм азы ноябры мӕйы ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн Ирыстонмӕ ӕмӕ кусынмӕ бацыд мидхъуыддӕгты министрадмӕ. Ӕппӕт ацы азты Зоя йӕхимӕ хӕссы иу азы. Нӕ хъуыди йе фсымӕры уыцы фӕндагыл ауадзын. Сӕфгӕ та фӕкодта, дыууын дыууӕ азы йыл куы ххӕст кодта, уымӕй цалдӕр боны раздӕр. Ӕмӕ ӕвзонг лӕппуйы ӕппӕт фӕндтӕ ӕмӕ ныфсытӕ аскъуыдысты ӕрдӕгыл. Йе ввахс адӕмӕн абон дӕр сӕ бон не сис уый хъысмӕт базонын. Фӕлӕ фыддуг ууыл нӕ ныууагъта Зояйы, ӕмӕ та йын бавзарын кодта йӕ иннӕ ӕфсымӕр Зауыры рыст дӕр. Дӕр хӕсты рӕстӕджы уыдис 2001 годы тъетмӕ ссыди мӕ уырге атак сабат кодта. Мӕ уым та Дыгъуызты лӕппу фембӕлди, Сатихъайраг галочкӕ уыди. Мӕджы машина куырдта. Мӕн машина, конечно, нӕ радтаид. Я хидӕй хӕд машина уыдис, уымӕн суктеттӕй ласта мӕ ӕхсӕн машина бухатта мӕ искӕмӕ нӕ радтаид. Мӕ бушлат автобат уыдис. Мӕ хӕви райста, мӕ хӕви суагъта. Мӕ машинайы нывӕрдта, мӕ хаста мӕ хи топпӕрста. Иннӕ ӕфсымӕр та хӕви уый дӕр мӕ кӕстӕр уыди. Багаты Зоя дыууын фондз азы дӕргъы кусы республикон рынчындоны. Йӕхицӕн ис дыууӕ чызджы ӕмӕ хъӕбулы хъӕбул дӕр. Мӕ чызджы чысыл чызгӕн ӕз арӕх радзурын ме фсымӕртӕ ӕмӕ мӕ ныййарджыты тыххӕй, равдисын сын сӕ къамтӕ дӕр. Уый мӕм лӕмбынӕг фӕхъусы, ӕз та мӕхи мидӕг фӕхъуыды кӕнын, куыд стыр бинонтӕ уаиккам, куыд амондджын цӕриккам, уыдон дӕр немӕ куы уаиккой, уӕд, ӕнкъардӕй зӕгъы Зоя. Тыбылты Эльвира, Медойты Ренат, Тъехты Диана, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.